Halo teman-teman, kali ini kita mau unboxing dan kita mau review ya teman-teman. Nah, sekarang kita mau ambil ini satu. Wah, ini apa nih teman-teman? Ini truk molen nih teman-teman. Wih, keren ya, warnanya kuning teman-teman. Keren banget nih. Wih, rodanya kecil-kecil tuh. Rodanya banyak tuh. Ada berapa tuh teman-teman? Ada 5 kali 2 10. Ada 10 rodanya teman-teman. Banyak banget. Terus ini ada truk itu teman-teman tuh. Ada pirnya gitu buat orang mau naik pohon itu pakainya itu teman-teman tuh biasanya digunain di itu tuh ya, orang apa nembang pohon itu teman-teman. Nah terus ini ada truk apa ini truk sampah bukan ya, kayak truk sampah gitu teman-teman, tapi kurang tahu ya apa ya.